Haina hai naron thani kaisa kubai kothoma kok naroni biskang tisai tabakha United Pentecostal Church of Mizoram ni andar tei Tripura District Conference 10 bar taklaibai khlaijak dachoi section no Oneness Pentecost Mondoli tei aro pandani tifang Reverend Muchang Chittaranjan Deborma Speaker Muchang Talented Pastor Tongthok Tripura tini motto ongkha 1 Thessaloniki 5 অধ্যায় ni 24 পদ khnainai di botamo saka hambai Riang thangoi bini pore maya ni sapano sine kaito riang thangpano bo mano bo rui mano bo ro bo nai rui bo tong Kristo takku bukro tini bo sono nai Kristo takku bukro khna bo sono nai a kaito ha o han ha bai snamja a mutaya sine kaito ha kuboi bai kuthar kaitor mol brom ni kaitor tini bo kaitor khna bo kaitor sore bo kaitor bo chance kuroi jurom ni kaitor se a kaitor sabo subra jisu kristo je tini bai thuinai bini kuthar thui bai sono je painai a kaitor tini sung khulum lai jai sung tong lai jao bo te bo sini kok na narui tong nai jisu ni mong kusuk se lob ja Osai kahamo bisi ko Tripura District Conference 10 bar dachoi section chengjak mane opanda 3 din bagai chengjaka hanoi saka 5 থেকে 7 তারিখ নভেম্বর 2021 পর্যন্ত a program onglai hinai saka nai tungdi chini a program narok daily noknai joda speaker phainai kabangma pholani chamung sarnai talented speaker rok narok khnanai narok chini channel na subscribe khlaidi like khlaidi hambai o panda o phai manjak phaikha narwai Mizoram hasteni Muchang Reverend Nuthon Para Sailo te aro manjakha Kanchanpur section ni section pastor Biamong Rema Darlong aro manjakha Agartala section ni pastor Tongthok Tripura te Kumbar section ni pastor Ebala Pararia Sabrom section ni pastor MD Marak te joto local ni section committee secretary chairman treasurer khlai te member rok joto thanglaikha aro taklai 10 bar district conference o pandana Muchang rna bagai joto agok laijak marok nainai di choyagai chini kubui kothoma channel na report Bogendra Tripura hambai narok na joto na gam krang tongbai jana hanai kaitor norok ni saka asibar khlaitong te hamar khlaitong hambai